Hairang Leirang Channel na mayamgidamakta pujarakliba Phungawari Kan Thoraba Yambem Laba Thaina Mamangaida Chingaren Chingda Hiyang Athauba Ama Leirami Hiyang Athaubana Thoklaklaga Mi Bukihanba Angang Nahanba Mi Hatpana Magi Apenba Thabak Oina Taurami Hiyang Athauba Thoktuna Lamdamdugi Miyam Pumba Aki Tujungnarami Chingaren Mapadu Kana Amatana Landuna Chatpa Ngamnaramdre Matawasumna Praja Miyamna Watanaduna Kari Taushige Khanarami Mamai Thangda Ningthogi Manakta Praja Miyam Chatuna Hiyang Athaubana Mi Buhat Patuppa Tauriba Angang Nahaliba Pumbagi Wari Tamlami Ningthausu Waridu Munna Taraba Matungda Kari Taushige Haina Wakal Khalami Mamaida Miyamda Hanglai Leibaksida Pangal Kanba Mathauna Maringjel Phaba Tamba Kana Kana Leibage Miyamduda Adugumba Miyoibu Thiraknaba Ningthauna Hairami Ngaihak Leiraba Matungda Praja Amana Hairei Iningthau Bamon Kampuda Yambem Laba Kauba Mapangal Mathauna Leiba Akanba Nupa Ama Lei Ningthauna Manai Masal Thaduna Yambem Laba Adubu Konungda Kaukhatlami Ningthauna Yambem Labada Chingarenda Chatuna Hiyang Athaubaga Thengnaba Ngamgadra Hanglami Yambem Labana Nanai Aihak Hiyang Athaubaga Lamba Tauduna Praja Singi Awaba Koknanaba Hotnajage Haiduna Kumlaki Ningthaugi Yathang Matung Inna Yambem Labana Praja Kharaga Chingaren Tamna Laklami Praja Singna Hiyang Athauba Leiba Mafamadu Yambem Labada Taklami Miyamna Khara Thapna Leihauraga Yambem Labana Chingarengi Manakta Nakna Changsilami Aduga Mana Laurami He Hiyang Athauba Nang Haujingmak Thogla Ulau Magi Khonjel Si Tarabada Thunamak Hiyang Athaubana Mafamaduda Laklami Aduga Mana Yambem Labada Hairei Leiramunang Ngasidi Khangani Aigi Itik Khanghange Haina Akiba Saktam Puthokduna Yambem Labagi Manaktamna Hojilaklami Thunamak Yambem Labaga Hiyang Athaubaga Mayuknaduna Namnarami Amana Amabu Pak Ngamnaramde Mamai Thangda Mathauna Leiraba Yambem Labana Hiyang Athaubagi Makhauri Charam Mettuna Thamlabada Hiyang Athaubadu Ngamkhai Leitana Warami Maram adumakna mabu thadokpiro haina Yambem Labada haijarei Yambem Labana thadoke taubada Lauksing leiba praja kharana laurei Hiyang Athaubabu thadokpiganu Thadoktringaida wasak parei sakhanbiyu Madudi matungsida angangsingbu amuk hanna Ana ayek thokhandaba Lambi chatpa miyoi amatada hatpa tuppa taudaba Yambem Laba lai haina panbada Hiyang Athaubana Aki Tujungbaga Loinana Kiduna Chengadabani Haiba Wasak Sakhanbiyu Haiduna Hairami Yambem Labana Hairiba Wasak Asi Hiyang Athaubagi Machinmakna Sakhanki Aduga Hiyang Athaubabu Thadokpiki Madu Ubada Tilliba Praja Miyam Pumnamak Ngamkhai Leitana Pelami Miyamna Yambem Lababu Thagatnarami Hiyang Athaubabu Ngamba Mahaki Kan Thaubagi Wari Asi Leibak Sin Thungna Tanarami Asigumba Pawasi Ningthaugi Nakong Yaurakpadagi Ningthauna Kalaktuna Yambem Lababu Awa Leibakta Angam Athau Kharaga Loinana Thakirami Sithiyama Awa Leibaki Ningthauda Iduna Pirami Sithiyadu Paraga Awa Leibaki Ningthauna Yambem Lababu Kai Ngakta Leiba Sarang Manungda Thazalami Mapangi Thongdu Kanna Lonsinduna Ahingama Thamlami Awa Leibaki Ningthauna Makhutmakna Hatpadi Nate Kaina Hatuna Sijarani Khanduna Ningthauna
ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯀꯩꯒꯤ ꯁꯔꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯡꯒꯜꯂꯕ ꯌꯥꯝꯕꯦꯝ ꯂꯥꯕꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯀꯟ ꯊꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯦꯝ ꯂꯥꯕꯗ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯥ ꯂꯩꯇꯦ, ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯛꯂꯨꯕꯅꯤ, ꯅꯪ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ" ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯝꯕꯦꯝ ꯂꯥꯕꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯝꯕꯦꯝ ꯂꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯈꯨꯗꯣꯜꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫